Hello, ripengrang. Rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Dakeming da·alni tarikde October-ni 6 tarik mo, Robibar sal. Dakeming October-ni 5, 3-o, bata 8 baji, 9 baji dakarangni somoi, walni 9 baji, 8 baji dakani somoio chi ban ong·angeming aro mikkan dakplete ong·e waeming ia chingni rama re·gipa dolong aro ia chingni bi·sarangna rama skul re·arango rama re·china tarigipa gimikko man·aha. Dakeming uako da·o chinga songni gita re·baeming chinga iako bokotenga aro tarienga. Chinga iarangko tarijagenchim ong·ode inditan chi dal·a. Chinga maikai chinga bajal korosrangna koros ka·gen. Ripengrang, na·songba chanchapnibo, ia songara gittimara Rongjeng block-o donggipa Gabel Daningkha ong·a ripengrang. Ian badeachina re·gipa ineming na·song sing·atnaba donga. Ian Rongkuchak grechina re·gipa rama ong·a ripengrang. Aditani sal aro somaina skangan ia dolong aro ramarangko tariahachim. Indiba ua taria chu·sokjani gimin mistrirangan tangka cha·eming galama, ma songni gitarangan ma maiba dakarangan dongachima, ikon dake garchipaha, cement aro ia dolong gimikan nosto ong·manjok. Iano palmarangba fit ka·achim, kali cement mangmang pakna nangaiachim, ia gimikko da·o chi man·aha ripengrang, chinade dakpile, aiao manpile dikni ong·aha ripengrang. Saoba ia video-ko nisogenchim ong·ode, chingna bil man·giparang, chingna iko dakchake aro tarie on·paode, chinga mitelbegenchim ripengrang ne. Dakeming, da·o chinga iko de·doenjok, dakeming na·song bon·kamachi na·songna cha video-ko chu·gimik ong·e nisokatgen, na·song video-ko chakchikgija niangpaode mitelbegenchim ripengrang. Dakeming saoba ia angni gitalgenchim ong·ode, ia video-rangko share ka·atpabo aro subscribe-rangko ka·atpana gualpana ripengrang. Maina subscribe ka·ora na·songni angni gital gital watgipa video-rangko na·song nisona man·gen. Uni gimin subscribe aro like ka·atna gualpana ripengrang ne. Hai da·o an·ching video-ko joljol niangna ripengrang. Dakpilen chi dal·amo. Da·o chinga wa·arangchi chaneming chinga re·doengaha. Aditan manderang donga, nitokenga, bisongba maina bi·sarang aro deja gimikan dakchaktokenga. Da·o ia wa·a kagipa aro siltol on·gipa gimik man·pakangani gimin da·o chinga iko jinma de·doengamo ripengrang, da·o na·songna joljol video-rangko nisokatangna na·song chu·gimik ong·e niangna man·gen ripengrang ne. Da·o de·doenjok. Airangba manderangba donga. Ian dakpile kachim chinga dakoba chinarama balaja ripengrang, man·angaia, da·o de·doenjok. Da·o iarangba dakchakna am·enga, iarangba nitomenga, re·batokenga. Ia dolongko man·ahaode chinga inditana kosto ong·jawachim, ia dolong man·jani giminon chinga kosto ong·enga ripengrang ne. Da·o ia de·dotokenga. Saksa sakgnide amja. Maina iano wa·a donga, pipe donga. Dakeming amja jinma de·na nangaia ripengrang. Ian da·o pikilatenggipan ian krong ong·achim. Ia gimikkon man·sangaha ripengrang ne. Da·o de·doatokenjok. De, man·aha nimila, deken chankrange do, ia gnok chinga ja·mano sal aro somairang namo mikka chima wa namo chinga taritaignok, animila gatkrange doneming chinga re·aignok ripengrang ne. Ian dake kachim, ia chi dal·ani gimino man·aha. Dakeming chinga iakode indaken donaigenok. Ja·mano salnamo chinga kagen. Aro man·a dipete chinga ia dolong kagiparangkoba kachina aganengachim, indiba bisongara gisikon nangja, aro current ong·ja ripengrang. Uni gimino chinga indake tarina nanga ga·akoenga ne. Da·ode animala malna man·aigenok, bi·sa desarangba namkalaigenok ripengrang. Ia da·o chinga rama dolong man·gipako maibara bostu sandingjok. Nikahana. Maibako nikahana, da·o iako de·dona am·tokengjok. Chu·gimikai akeura, mamung nosto ong·gijakeura. Da·o cha bikotokengjok, a·samona donaiana. No, no. A·samo donaia. Buat sini kan. Oh, wa golara. Namenga. Iarang dake changkata. Chiri tiayan talpa talpa ong·ai nokna. Oe. Ong·ainok. Nang·ming rakaignok. Aro. De. Ringjawa. Da·o chong iako de·do man·aha. De, ripengrang, mitelane sakantikon.